Il y a fort longtemps, un primate aux pieds nus rencontre une belle fille qui fut la bienvenue. Les enfants de leurs enfants firent aussi des marmots, et ainsi en suivant jusqu'au creux de Lascaux. Un descendant hirsute, vêtu en poil de hyène, va jouer un air de flûte à sa magdalénienne. Quelques siècles plus tard, un héritier lointain dans l'armée de César s'engage comme tribun. Le grand Jules est entré, soldat à vos rangs fixes. C'est toi qui vas saigner le Vercingétorix. C'est le rôle effrayant tenu par son ancêtre que compte à ses enfants un homme sous Charles VII. Dans la ville d'Orléans, cet écuyer fidèle était tout dévouement pour Jeanne la Pucelle, soi-disant qu'il l'aida à enfiler l'armure le jour où elle bouta les Anglois hors les murs. C'est ce qu'en rapportait un de ses descendants, Monsieur Gaspard Valet chez le grand d'Artagnan. Utile et fort précieux au glorieux mousquetaire, et faisant de son mieux afin de le distraire, il lui curait les pieds et triait ses lentilles. C'est l'histoire racontée du moins dans la famille. Et c'est cet animal qui en gros, ça dit-on, la bonne du cardinal sans plus d'autre façon. De ce bâtard naquit une lignée d'orfèvres, installée à Paris, non loin du quai de Gesvres, au mois de juillet 1789. Attaquant la Bastille, ils voulurent faire du neuf. L'un d'eux, un certain Blaise, pourtant bien comme il faut, poussa le roi Louis XVI en haut de l'échafaud. De grand-père en grand-mère devait naître un beau jour un petit Parisien, ouvrier des faubourgs, 2 jours avant la guerre, en flânant tranquillement. Il s'arrête boire une bière au café du Croissant. Ce soir-là il faisait bon, c'était une bonne adresse, puis une détonation, on venait de tuer Jean Jaurès. Ce petit ouvrier-là devait être mon grand-père. Le soir de l'assassinat, il rencontre ma grand-mère. Dans la foule des boulevards, ils pleurent à l'unisson. Et quelques mois plus tard, naquit un petit garçon. On l'appellerait Jean, en souvenir du grand homme, par qui finalement ils furent heureux en somme. Merci à eux, au primate et à la bienvenue, sans qui je n'aurais jamais vécu. Turlututu.